Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العزيز العليم، عدد كل حرف كتبه، ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم، وقال رضي الله عنه: فصل في سنن الصلاة، وهي كثيرة. Ini satu pasal pada menyatakan segala sunat-sunat di dalam sembahyang. Sama ada sembahyang fardu maupun sembahyang sunat. Pekerjaan yang akan datang ini hukumnya sunat dikerja di dalam sembahyang. وهي كثيرة, sunat-sunat sembahyang itu bersangatan banyak. ومنها, dan sebahagian daripadanya, أنه يسن التلفظ بالنية, bahwasanya hal wa syan disunatkan menuturkan dengan lidah dengan yang diniatkan itu. السابقة, niat yang sudah terdahulu. فرضها ونفلها, yang fardunya di dalam niat, ونفلها, dan yang sunat di dalam niat. Yang fardu dalam niat, qasad, ta'arrud, ta'yin. Yang sunatnya seperti membuat mustaqbil kiblah, adaan, rakaatnya lillahi ta'ala. Nah, itu sunat di dalam niat, demikian disuruh jua di dalam lafaz niat itu dibaca. Jadi jelas kepada kita membaca أصلي فرض العصر itu adalah fardu di dalam hati. Nah, itu. Kalau nang di dalam muntung, أصلي فرض العصر-nya itu sunat. Kemudian nang di dalam hatinya itu أربع ركعات, makmum apa, أربع ركعات أداء لله تعالى، مستقبل القبلة أداء لله تعالى, itu di dalam hati sunat. Maka mengatakan dengan lidah pun sunat jua. Membacanya أصلي itu tadi dengan lidah قبيل التكبير, dahulu sedikit daripada takbiratul ihram. Hikmatnya, ليساعد اللسان القلب وخروجا من خلاف من أوجب ذلك في كل عبادة تجب لها نية. Pertama, untuk membantu oleh lidah tadi akan hati. Jadi, أصلي nang di muntung membantu lawan أصلي nang di dalam hati. Itu hikmat pertama. Hikmat kedua, karena mengeluarkan diri kita daripada khilaf seseorang yang mewajibkan ذلك akan talaffuz bin niyah tadi di dalam seluruh ibadat yang diwajibkan bagi ibadat itu niat. Ada di antara orang yang mewajibkan akan melafazkan niat itu pada seluruh ibadat yang hukumnya wajib berniat. Maka melafazkan niat itu dengan lidah sebelum pekerjaan dimulai, itu hukumnya wajib, ujar urang ini. Jadi Ibnu Hajar berkata, hikmatnya tadi dua. Pertama, membantu hati. Nang kedua, mengeluarkan diri daripada khilaf. Nang kedua, daripada sunat sumbahyang. Wastishabuha, ataf kepada at-talaffudhu, yaitu menyertakan akan niat itu sunat. Dzukran, pada ingatan. Dzukran, pada ingatan. Nang kaya apa menyertakan niat pada ingatan, macam apa? Bi an yastahdiraha biqalbihi ila faraghis salati. Yaitu dengan bahwasanya maingatakan ia akan niat tadi di hatinya sampai selesai sumbahyangnya. Li'annahu, karena bahwa istishab itu tadi, maingatakan di hati itu tadi, mu'inun alal khusyu'i wal hudur, membantu sekali atas khusyuk dan hadir hati. Arti khusyuk yaitu kada ingat lawan selain dari sumbahyang. Arti hudur, ya, itu maingatakan bahwa kita berada di hadrat Allah. Nah, yang dua ini, khusyuk dan hudur ini, tercapai melewat bantuan. Nah, bantuannya yaitu maingatakan akan niat tadi sampai tuntung sumbahyang. Apabila kita ini ingat bahwa kita ini sumbahyang, maka kita kada mau ingat lawan nang lain. Nah, niscaya kita ingat lawan gawian sumbahyang ini dan ingat lawan tujuan kita. Nah, sumbahyang itu ada tujuan. Tujuannya Allah. Jadi sumbahyangnya itu bagus, tujuannya pas, yaitu Allah. Jadi tidak terpengaruh dengan apa yang dilihat, apa yang didengar, apa yang dirasa. Bahkan semua yang dilihat, didengar, dirasa itu menunjukkan kepada tujuan kita sumbahyang, yaitu ingat lawan Allah. Napa nang didangar, napa nang dilihat, napa nang digawi, semua itu menunjuk kepada ingat akan Allah. Asal kita maingatakan niat kita tadi. Kan niat kita tadi, aku sumbahyang dohor fardu. Ya kalau tah, aku sumbahyang dohor fardu. Aku sumbahyang dohor. Nah, aku sumbahyang itu artinya aku menghadap Allah di waktu zohor. Hukumnya wajib. Nah, apabila ingat nang ini aku sumbahyang, berarti aku menghadap Allah. Nah, lalu kada mau menghadap ke lain tu kada mau. Ingga katujuan aja kepada Allah. Nah, sesuai pulang keadaan mata memandang tempat sujud. Nah, tempat sujud ini sujud kepada Allah. Nah, jadi mata memandang ke tempat sujud itu membantu ingat lawan Allah jua. Nah, bacaan pulang Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira, Alhamdulillah, dan seterusnya. Itu menunjuk kepada Allah jua. Gawian pulang mulai maangkat tangan, membesarkan Allah. Minta. Imbah itu lalu ruku, itu menghormat Allah. I'tidal, membesarkan Allah pulang, baangkat tangan pulang. Sujud, membesarkan Allah. Ruku menghormat Allah, sujud membesarkan Allah. Nah, kemudian itulah pekerjaan sembahyang. Jadi bacaan, niat, dan pekerjaan, semua itu menuju kepada Allah. Nah, kalau nang di hati tadi, nang diucapakan muntung tadi, diingatakan mulai awal sembahyang sampai habis sembahyang, itu kita mendapat khusyuk dan hudur. Amma hukman bi an la ya'tiya bimunafiha fawajibun. Adapun menyertakan niat ada hukum, yaitu bahwa jangan mengerjainya dengan yang membatalkan akan niat. Hukumnya, hukman itu wajib. Nah, ya. Jadi kalau maingatakan niat dzukran, istishabun niyah dzukran sunat. Kalau istishabun niyah hukman itu wajib. Jadi istishab ada dua artinya. Ada dzukran, itu nang sunat. Ada hukman, itu nang wajib. Artinya dzukran nang sunat ini maingatakan apa nang diniatakan di hati tadi sampai tuntung sumbahyang, supaya khusyuk dan hudur. Nah, adapun istishabun niyah hukman, jangan mangarja nang mambatalakan akan niat, itu hukumnya wajib. Nomor 3 daripada sunat sembahyang, wa raf'ul yadaini wa inidtaja'a ma'abtida'i hamzati takbiratul ihram. Maangkat kadua tangan walaupun sumbahyang berbaring beserta permulaan membaca huruf hamzah dari takbiratul ihram. Jadi maangkatnya itu baimbai lawan Allah, baimbai lawan A-nya itu nah. Allah, itu baimbai. Allah, baimbai. Jadi tangannya turun, maangkat ini baimbai lawan muntung menyambat A. Allahu Akbar. Minta. Itu. Ada nang bapasang badahulu mintu nah. Nah, bapasang dulu. Mbah dipasang, hanyar ya, Allahu Akbar. Kada mintu kada. Mulai turun tangan ini maangkatnya baimbai lawan takbir. Allahu Akbar. Nah, adapun hikmatnya maangkat tangan ini, jadi kalau hikmatnya membaca usolli untuk menulungi hati dan mengeluarkan diri daripada orang yang mewajibakan. Adapun menyertakan niat pada ingatan, itu hikmatnya untuk mendapat khusyuk dan hudur. Adapun hikmat maangkat dua tangan, yaitu dua. Pertama, membesarkan Allah. Yang kedua, meninggikan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini hikmat maangkat tangan. Nah, maangkat tangan. Hikmat maangkat tangan ini dua, membesarkan Allah dan meninggikan sunnah Rasulullah. Kemudian Sayyiduna Abdullah bin Umar berkata, bermula maangkat tangan itu termasuk perhiasan sumbahyang. Dan tiap-tiap sekali maangkat tangan diberi 10 kebaikan. Dan tiap-tiap satu jari dari jari nang 10 ini diberi satu kebaikan. Nah, itu. Jadi jari kita 10. Nah, satu jari diberi satu kebaikan. Jarinya 10, jadi 10 jua kebaikan. Nah, jadi sekali maangkat tangan, 10 dapat kebaikan. Berapa kali maangkat tangan ini? Ada kena tak? Ini sekali sudah waktu takbiratul ihram maangkat tangan. Nah, hikmatnya takzim kepada Allah dan irtifa akan sunnah Nabi. Dan diberi pahala sekali maangkat itu 10 kebaikan. Adapun maimbayakan maangkat tangan tadi dengan hamzah daripada Allahu Akbar, itu ijma ulama mengatakan cara yang demikian itu. Jadi caranya itu tadi, turun dulu tangan, lalu Allahu Akbar. Nah, itu. Allahu Akbar. Nah, itu. Wa takunu kaffuhu maksyufatan. Dan keadaan tapak tangannya maksyufatan, dibuka. Ini sunat pulang. Artinya jangan tapak tangan ini ditutup seperti orang yang memakai sarung tangan. Nang sunatnya jangan ditutup, tapak tangan ini bebuka. Itu sunat pulang. Jadi kita sudah masuk pertama membaca usolli dengan muntung. Kedua, maingatakan niat itu sampai tuntung sembahyang. Tiga, maimbayakan maangkat tangan, nah, itu dengan hamzah Allahu Akbar. Nang keempat, nah, telapak tangan ini bebuka. Sudah empat sunat sembahyang. Bal yukrahu sitruha illa li udrin. Bahkan makruh manutupnya kacawali udzur, misalnya musim dingin, terpaksa basarung tangan. Nah, itu kada makruh karena udzur. Wa mutawajjahatan ilal Ka'bati, dan dihadapakan tapak tangannya itu ka jihat Baitullah. Jadi mintu Allahu Akbar mahadap ka Baitullah kalau inya tangan, tapak tangan ni nah mahadap ka Baitullah mintu nah. Nah, mahadap ka Baitullah. Artinya jangan mintu nah, Allahu Akbar. Itu ngarannya bahadapan. Atawa ka balakang, Allahu Akbar. Jangan tuh. Jadi musti nah mahadap mintu. Nah, jadi nang bisa terjadi mintu nah, Allahu Akbar aja. Nah, bahadapan tadi, ini bahadapan nah. Ini nang banyak nih. Maka jadi imam, Maka lamun ditagur ini kada turun lagi. Jadi lepas daripada sunnah sudah. Kanapa jadi lepas dari sunnah? Inya kada alim. Nah, ya Allahu Akbar. Kada nang, nah, itu nah, kada mahadap itu kada. Nah, sapaling itu Allahu Akbar aja. Jadi imam jua. Maka ampihi ja, pian jangan jadi imam lagi. Udah belajar aja jar. Liyaqa'al istiqbalu bibutuniha. Nah, supaya jatuh mahadap dengan parutnya, parutnya si tapak tangan tadi, supaya parutnya ini mahadap ke kiblat. Minta. Itu hikmatnya. Kenapa aja jadi mintu? Supaya tapak tangan ini mahadap ke Baitullah. Minta mahadap ke Baitullah. Napa pulang garang jar? Mintu. Nah, kalau mahadap kepada jihat Baitullah, itu ibadat. Nah, jadi lamun mintu nah ibadat ngarannya. Apabila mintu, itu kada ibadat lagi. Nah, jadi supaya jadi ibadat, nah mintu. Jangan mintu. Mintu. Wa mufarrajatal asabi'i. Atau kepada maksufatan tadi. Wa mufarrajatal asabi'i. Dan ditambah lagi nang sunatnya meranggangakan segala jari tangan. Tafrijan wasatan, ranggang yang sedang. Nah, itu. Jadi jari ini ranggang. Nah, ranggang kalau tah sedang ranggangnya. Jadi jangan rapat mintu. Lamunnya rapat mintu, nah, kada dapat pahala maranggangakan. Sebab maranggangakan ini adalah sunat. Minta. Jadi diranggangakan, nah, tapi sedikit aja ranggangnya, jangan nang mintu. Lamun mintu, urang handak bapanca. Nah, kasian aja nang kada melihat di TV nih. Mana sudah kada melihat awak si tukang baca, kada melihat pulang caranya. Ampun maaf eh, kada kawa nukarakan TV, aturannya seikung nang datang sebuting TV, batuntung bawa bulik. Kanapa jadi samunyaan jari ni nih diranggangakan mintu nah? Kanapa? Hikmatnya pulang. Nah, liyakuna likulli udwin istiqbalun bil ibadah. Supaya setiap jari-jari nang 10 ini ada pekerjaan ibadatnya. Nah, itu pang tadi, apabila rapat, pahala sunat di jari kadada. Apabila ranggang, ada pahala sunat. Apabila pahala sunat, ngarannya ibadat. Sampai kepada meranggangakan jari sedikit ranggangnya, jangan terlalu ranggang banar. Itu menjadi keuntungan lawan urang nang alim. Jadi sangat berbeda urang alim dengan urang jahil. Gawiannya belainan. Mun urang jahil tadi mintu pang nah, Allahu Akbar. Nah, ini handak manangkap bilalang. Nah, atawa handak manapak nyamuk. Nah, jar. Banyak nyamuk hinggap, tak. Langgang sedikit pulang, Allahu Akbar, ham langgang lu sedikit dah. Nah. Lamunnya rapat mintu nah rapat, ini urang manangkap bola. Amunnya ranggang banar, urang handak bapanca. Kalunya ranggang sedang, itulah ngaran ibadat. Nah, itu. Lalu masalah jarinya ini macam apa? Wala yumila atrafaha nahwal qiblah. Dan janganlah mencondongkan seseorang akan ujung jarinya ke jihat kiblat. Nah, itu. Jadi di dalam kitab sini, nah, jari ini ujungnya menghadap akan langit. Nah, Allahu Akbar. Menghadap ke atas kalau tah. Ini menghadap ke atas nih. Ini ujungnya ini nah menghadap ke atas. Ini di dalam kitab sini. Kalau di dalam kitab Tuhfah, nah, kadada pembicaraan masalah ini. Tapi di dalam kitab Mughni, nah itu, ujar sidin nang sunatnya ujung jari tangan ini dimiringakan mahadap kiblat. Nah, ini di dalam Mughni. Jadi mintu nah, Allahu Akbar. Ha, ini nah, ini nah, ini nah, ini nah, mintu nah. Mahadap kiblat. Nang tadi ujungnya mahadap langit. Nah, jadi ada dua, ada nang bacagat mintu, ada nang bamintu. Imam Ghazali miring kepada nang ini, nang mintu nah, nang mahadap kiblat ini. Hikmatnya supaya hati umpat tunduk jua kepada Allah. Ini jadi mintu. Samunyaan ada hikmatnya. Wa yusannu an yakuna fi raf'ihi muhadziyan ay muqabilan bi ibhamaihi ay ra'sihima syahmata udhunaihi. Wa bi ra'si baqiyati asabi'ihi a'la udhunaihi. Wa bi kaffaihi mankibaihi. Nang sunat lagi bahwa keadaan maangkat akan tangan tadi mamintangakan ia atawa mahadapakan ia dengan kepala ibu jari tangannya bapintangan lawan ujung nang di bawah daripada talinganya nang dua. Dan dengan kepala dari semua anak jari tangannya yang selain daripada ibu jari itu bapintangan semuanya dengan atas dua talinganya dan dengan dua tapak tangannya bapintangan dengan dua bahunya. Nah, ini cara-cara maandak, artinya tapak tangan tadi lawan jari. Nah, jadi kepala ibu tangan ini dengan ibu tangan ini bapintangan lawan bawah telinga ini, bapintangan, bukan diandak, kada. Nah, jari nang lainnya bapintangan lawan atas telinga ini, nah. Nah, bapintangan. Nah, cuma jangan parak, harus ranggang tapi bapintangan. Nah, Nah, itu. Jadi nininya, nah, bakanaan nininya itu jua. Nah, lawan tangannya nini pulang, nah, pas lawan bahu. Nah, Allahu Akbar, ya Allah, pas lawan bahu. Lihati nah jarinya, jari tangannya, nah. Nah, ya kalo, ya kalo tah. Nah, itu nah. Jadi jangan ta ka atas. Kalu Allahu Akbar. Atau ta ka bawah, Allahu Akbar. Atau tamasuk digawilakan pulang, Allahu Akbar. Ini banyak nih yang menggawilakan tuh, Allahu Akbar, yang menggawilakan. Atau mintu Allahu Akbar kajajauhan. Atawa tasingkup masakali, Allahu Akbar. Ini urang kadinginan. Jadi urang alim lawan urang bungul balain gawian. Ini sama ada sumbahyang sarongonan, apalagi jadi imam. Ini sunat. Apabila sunat, kita sudah mengerti. Ini cara-cara Rasulullah. Sebab kita sudah sering mendengar bahwa seluruh ibadat ini adalah pondasinya mengikut Rasulullah. Lalu diatur dalam kitab, nang kaini, kaini, kaini. Itu semua asalnya diambil dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, apabila anggota luar sudah cocok sebagaimana Rasulullah, maka hati ini sangat mudah, sangat mudah untuk mamusyahadahkan Rasulullah. Arti mamusyahadahkan Rasulullah yaitu mangganang Rasulullah. Hati kita itu kaganangan lawan Nabi. Karena pakarjaan luar kita ini sesuai lawan pakarjaan Nabi. Apabila luar kita ini kada cocok lawan pakarjaan Nabi, mana bisa hati kita handak mangganang Nabi? Mangganang akan Nabi ini, iya nang disebut melihat akan Nabi dengan mata hati. Nah, sesuai dengan bacaan lidah, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Aku mamusyahadahkan, aku menyaksikan dengan hatiku bahwa Nabi Muhammad memang suruhan Allah. Buktinya, aku nah manurut sidin, itu buktinya. Ini ngarannya mansasuaiakan kata "wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah" dengan pakarjaan badan. Nah, di situlah kita mendapat akan kecintaan Allah dan maghfirah dari Allah. Karena Tuhan mamadahakan, "Fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum." Di dalam mengikuti Rasulullah, di situlah kecintaan Allah dan keampunannya. Dan Rasulullah menyuruh, "Shallu kama ra'aitumuni usalli." Sumbahyanglah kamu seperti kamu melihat bahwa aku di dalam sumbahyang. Ya, jadi kita di dalam sumbahyang disuruh malihati sumbahyang Rasulullah. Kalau sudah kita tadi sumbahyang seperti Rasulullah, Nah, di situlah dapat kecintaan Allah dan dapat keampunan dari Allah. Semuanya berdasarkan ilmu. Oleh sebab itu, ilmu itu imamnya amal. Amal itu adalah makmum. ويسن أن يكون في رفعه محاذيا أي مقابلا بإبهاميه أي رأسهما شحمة أذنيه، وبرأس بقية أصابعه أعلى أذنيه، وبكفيه منكبيه. وهذه الكيفية, bermula kaifiat nang ini, yang itu tadi, nah, Allahu Akbar. Nah, itu. Nah, ini kaifiat ini جمع بها الشافعي رضي الله عنه بين الروايات المختلفة في ذلك. Mengumpulkan akan itu kaifiat oleh Imam Syafi'i radhiyallahu an di antara semua riwayat-riwayat yang diambil dari Rasulullah yang berlainan riwayatnya tapi bisa dikumpulakan pada pekerjaan yang tersebut di atas tadi. Artinya كيفية الرفع. في ذلك كيفية الرفع. وينهي. Hah? ينهي. وينهي. Nah, itu. Tadi يسن أن يكون. Nah, itu tah. يسن أن يكون tadi lah. Lalu di sini وينهي. وينهي رفع اليدين مع آخر التكبير. Dan menyudahilah ia akan angkat tangannya itu beimbai lawan akhir takbir nang di muntungnya. Nah, jadi tangan turun, maangkat tangan baimbai al-hamzah. Nah, mamandakakan tangan ini baimbai lawan ro akbar. Nah, mintu nah, Allahu Akbar. Pabila nyabar tangannya pas tabandak ke sini sudah. Nang kaya ini Rasulullah. Jadi lamun kita mintu nah lah, Allahu Akbar. Tadudi maangkat tangannya kamari, itu lepas daripada Rasulullah sudah. Lepas daripada sunnah Nabi. Atawa baandak badahulu, mintu nah baangkat badahulu. Allahu Akbar. Apalagi nang mintu nah, mana baangkat badahulu, mana turun pulang, Allahu Akbar turun nah, balik bakaliwai pulang. Jadi sumbahyang ini jangan lagunya lagu saka. Artinya saka handak. Harus sumbahyang ini baguru. Nah, itu. Baguru sumbahyang. Jangan umpat-umpatan. Kalau pina taumpati nang salah, habis am kita salah jua. على المعتمد, ini menurut qaul yang mu'tamad. Nah, والأفضل قرن هذه الهيئة كلها بجميع التكبير. Dan bermula yang afdal menyertakan cara yang demikian ini كلها, samunyaan cara. Nah, itu. Napa tadi caranya maangkat tangan? Pertama, maimbayakan maangkat dengan hamzah. Nang kadua, tapak jari babuka. Nah, itu. Nang katiga, hadapakan ke Baitullah. Nang kaampat, ranggangakan jarinya sedang. Nang kalima, bapintangan kapala jari nang ampat dengan kapala talinga, dan kapala ibu jari bapintangan lawan bawah talinga, serta, nah, dua tapak tangannya itu bapintangan lawan dua bahunya. Jangan taka dalam dada, jangan.